Быйыл оҕо аймах тапталлаах хаһыата Кэскил бэлэм буол аҕыһун сыллаах үбүлүөйэ. Онон сибээстээн Дьокуускайга бу күннэргэ эдэр корреспонденнар слеттара ыытыллар. Сиһилии Саргылана Федорова сырдатар. Саха сирин араас муннугуттан Кэскил хаһыакка суруйар, хаһыаты сэргээн ааҕар 105 эдэр кэриспэдьиэн сүлүөккэ муһунна. Үс күн устата эдэр кэриспэдьиэннэр араас интэриэһинэй тэрээһиннэргэ кытталлар. Оҕолор бэчээт дьиэтин устун экскурсиялаан хаһыат хайдах таҥыллан тахсарын көрдүлэр. Бэлэм буолтан Кэскилгэ диэн научнай конференцияҕа бэйэлэрин биир сыл быһа сыныйан үөрэппит үлэлэрин көмүскээтилэр. Аан бастаан хаһыат историятыгар научнай-практическай конференция буолла. Ол конференция биэс секциянан Бу олус интэриэһинэйдик үлэлээтэ. Бары кыттыбыт оҕолор уонна истибит хаһыат үлэһиттэрэ да учуонайдар даҕаны сэргээтилэр. Биһи оскуолаттан 11 оҕо кэлэн кытынна уонна кэтэхтэн эмиэ хас да кытынна. Уолаттар күүс-уох эт-хаан өттүнэн күүстээҕи быһаарар Кэскил Боотур диэн күрэххэ Хапсаҕайга, сүүрүүгэ, мас тардыһыытыгар күөн көрүстүлэр. Кэбээйи орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Нукулеевс Карпос кэрэспэдьиэнэ Дьяконов Гоша кыайыылаах буолла. Бу бүгүҥкү күрэхтэһии үчүгэй баатык ааста. Бары үчүгэйдэр. Уопсайынан бу Кэскил Боотур диэн үчүгэй баа күрэхтэһиини оҥорбуттара Кэскил хаһыаттар. Инникигэр дальше эрэллээхпин, өссө даҕаны күрэхтэһиэм. Оҕону кыра сааһыттан ааҕарга угуйар инниттэн кинигэлэр, хаһыаттар, сурунааллар элбии тураллара кэрэхсэбиллээх. Онтон 80 сыл устата таһаарыылаахтык үлэлээн кэлбит Кэскил бэлэм буол хаһыат аныгы олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр. Оттон сарсын биһиги салайааччыларбыт Юнкор пост бастыҥ салайааччы диэн күрэххэ кыттыахтара. Үөрүүлээхтик сабыллыы, дьоро киһээтэ тосхойуоҕа. Онно баргытын ыҥырабыт, эргэлээх уоттарыгар босхо буолар, кэлин көрүҥ, оҕо сааскытыгар аргыс оҥостубут хаһыаккытын, доҕор оҥостубут Аһа хаһыаккытыгар кэлэн, үбүлүөйүн үөрүүтүн үллэстин. Мантан салгыы Мисс Кэскил диэн кэрэ, талааннаах кыргыттарга күрэх буолуоҕа. Ону тэҥэ эдэр кэрэспэдьиэннэри интэриэһинэй экскурсиялар, биллиилээх дьону кытта сэргэх көрсүһүүлэр, ирэ-хоро кэпсэтиилэр күүтэллэр. Саргылаана Федорова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.